Saluton, cain bonvenon al nova eldono de Legado el mia vecaro. Mi estas Johan, cae in citiu canalo mi parolas Esperanton, la internazian pontlingvon. Stratmusico. Hodiau vi audas la duan parton. Unuae pasioi. Maria appenao povas dormi pro sia exigigio cae estes constante distrita dum lezionoi. Char post hac mese si voles fari stratmusicon con maljuna Johano unua foie. Compreneble si estes tro frua cae attendas antau la pordego sian mentoron. Fine malfamiges pordo. Envenu, mia knabino, vocis maljuna Johano. Maria miris pri tiu, cion li prepares. Unue estes remburita corpo costumo, cio donas al si almeno 4 vestain grandezzoin. Plie jupo, jacco, cae captuco. Li provises dicain lanain strumpetoin por la forticae vintrae shuoi, ciui estes almena unu mesuron tro grandae por si. Cae li havigas teatran schminkon per ciu Maria povis fari sian visagion tutte ne reconebla en nur quelcae simplae pasioi. Si mem contribuis per paro da forgetitai sun oculvitroi con grandai malhelae vitroi por casci siain oculoin, per ciu si sentas sin suffice secura. Tiam ili eciris, Maria tirante sian propran mancharon, ciu portes ne nur sian violonon, sed ancau falsedjon, litcovrilon, cae quelcain provisoin. Ne faru tro grandain pasioin, cae ne exaltu, avertis maljuna Johano. Fin fine vi estas nun maljunulino, cae ne juna. Yes, capitano, respondis Maria, alludante la maristan chapon, cion la maljuna Johano ciam portis sur la capo. Ili baldau atingis sian unuan locon cae installigis. Plei bone comenci per musicajo en mal rapida ritmo, cion vi ludas dum jaroi, suggestus maljuna Johano. Maria tiam nomes titolon cae tonalon, cae ili ecis. Comence Johano devis ludi la saman vocion per accordiono, sed iom post iom Maria igis pli memfida, cae Johano povis ludi duan vocion. Post ne longe la tempo finiges, cae maljuna Johano volis foriri. Nun vi vidas, mia knabino, tio ne estas tiel malbona por la unua foio, diris Johano adiauante. Venu al mi morgau je la sama horo, cae ni de nove ludos cune. De tiam Maria accompanes maljunan Johanon dum sia turneo prescau ciutage. Ili ne ciam ludis je la sama horo au en la sama loco. Ili rapide pli cae pli bone cunis unu la alian. La juna knabino, kiel la maljuna Johano plu nomis sin, confidis al li sian pensoin, kiui ne ciam estes bone organizitai. Cae maljuna Johano auscultus sin con intereso sen fari ainan jugioin.
Unuae successoi. Vi evidente sequis mian consilon, observis la violon instruisto de Maria. Via sur seneia timo prescau malaperes, cae via ludado farigis multe pli musica. Cion ein vi faris, daurigu gin, vi estas sur la giusta voio. Ancau maljuna Johano foie donas al Maria tian laudon. Cae Maria trovis, che si estes ec pli felicia pri tiu, ol ciam gi venis de sia violon instruisto. Maria nun plie successes senti la humoron de sia publico cae respondi musica. Citiam riceves plida applaudo, cae la monsumo en la instrumentujo pli rapide pli grandigis. Tamen, Maria ne voles ion ein el la enspeso de la comenzo. La mono estas via, Johano, si insistis. Mi ricevas suffice da poŝmono de miai gepatroi, cae mi ne devas forpreni iom ein de la croma enspeso cion vi usas por completigi vian verŝajne magran pension. Tio estis por si la fino de la afero, cae la maljuna Johano ne havis alian electon ol consenti pri tiu. Sed li redonis la favoron foie invitante Marian al cafeio. Ancau vi iam ludis violonon, ciu ne? Demandis Maria en tia ocaso. Bona observite, Maria, laudis la maljuna Johano. Mi ancorau de tempo al tempo ludas violonon en mia logeio, sed ci tie sur la strato estas tro lacige por mi. Cae sole violono ne sufficias, dum la accordiono anstatauas tutan orchestron. Almeno se gin ludas vi, Johano, commentis Maria, cae cune ni estas bonega teamo. Ni certe estas, Maria. Estas la plei bona tempo de la tago por mi, ciam mi turneas cun vi. Daurigu sekvas, eble venontan sabaton. Dankon, jen cio por hodiau, cae ne forgesu, abonu mian kanalon por ke vi ne maltrafu miain venontain filmetoin. Gis!